Mau ma pavado mi fon. Wabado ra santa. De gami mi me lo bano do ho nu mau me toe lo bano khode. Kaza me tono dia. Mina hando Joël chapitre 1 verset 5. Mi wanda. Hanu munolemi. Mi fon boya vi. Bi unu talemi. Mi bini ya zon. Do viu ya mi manamo nuwa wu. Eida. Mereda hanwe. Kaka lobana numu. Kaya mereda nu gle la nuwe. Kaka lobana numu. Minatna meno. Amlo me wede. Eda amlo dowe do pigba me. Eda amlo do pigba me tan lo ba sien desu. Pa mamo nuwa e no voa. E mamo velu nuwa e no voa. No viche. Delo si gonda tu mai. Le kanaka no vitwede ba yin wana ran somo. Fofo twede. Dada twede. Me tu vivede asutwe. De mona nu hana ya ba tu fie wa besion. Le bana nu kaka le bana du zigiri tanwe. E wa ho gbele asono voa. E na da lo indo we. E na nu diro ya bi bablo nu we. Ana khode. Le bana da de mau adogbon besiegbe oviun a eyan kan debu sona janu ye ha e kokono we ha mi ko do kaka ti o ba eglo akoble nu binu menena do han te ti o ba eglo aji vi lo ba bia han me bana ku kaka lo bono ya vi bana nyiji ka dia akokana bi ti o ba eglo ejodo ha lo bono mokpon e kokono to simblo ha ama egbeje nwa po kokono mau tonko le bazen dilite chagonu khoton ba fire bude ade on vitiana yura meno sinka anada debude na yi o value lobona janunio ni bigbaro Jesus sinka me debude na value ba na jale sodonu besidion do unando Joël si we ma ta nukokoton ki kame atongo me Oda hanu monolemi mi fon o velu mon katon de ye ko inkan mona ba ma moi no voa ni big bad Jesus in come nu yesu me nu bada debude na don e shayikon big banyanya debude na don e shaya hankon le ba ma noi no voa fi ahamade ay no fine ha un wakpo kokon ma to po sendati le bo kheye gba un kheye gba do Jesus sin come un wakpo kokon ma to po sendati le bo kheye kata do Jesus sin come ye sado achedo edia ye sado achedo edia do ye ko fonsiam le me yo mere sin kale bo kodani da fide budade un chite do Jesus sin come le bo kodanwe vous endite tagonu ma uko le bo kodanwe do Jesus sin come de ya ran gregle aha e no numwe de sonan janunu ya do Jesus sin come mi kodade ami do Jesus sin come mi kodade ami do Jesus sin come mi kodade ami